kenapa batuk? Saya tidak tahu, sudah dari kemarin batuk ini. Kalau kau kenapa batuk juga? Nggak tahu, mungkin pengaruh cuaca ini. Oh, memang ini cuaca kurang bagus. Bandung terus. Iya. Kau sudah punya obat kok? Ya itu kemarin dikasih temanku. Sapun juga ada. Ini obat saya. Sapunnya ini lebih manjur lagi obat ini. Tapi saya heran masih batuk-batuk. Hei, gajah, kalian ngapain? Siap, Komandan. Ya, kalian berdua sini. Jadi kalian berdua ngapain di situ? Siap, saya samarkan saya ada keluhan batuk berdahak, Komandan. Kamu batuk bedak sejak kapan? Siap, kalau saya dari kemarin, Komandan. Kamu? Siap, dari kemarin dulu, Komandan. Terus, kamu sudah minum obat? Siap, sudah, Komandan. Ini obatnya, Komandan. Kata rekan saya, ini obat manjur, Komandan. Coba saya lihat. Kamu sudah dapat obat? Siap, sudah, Komandan. Ini, Komandan. Nah, jadi kalian berdua ini kan keluhannya batuk berdahak. Untuk batuk berdahak, itu rekomendasi obatnya adalah obat batuk yang mengandung ekspektoran atau pengencer dahak. Ini kalian batuk berdahak, kenapa minumnya obat sembelit sama obat diare? Jadi, kalau kalian sakit, periksakan diri ke dokter. Kalau obat, tanya apoteker. Jelas ini? Siap, jelas. Waduh, berarti kita misalnya obat ini, Komandan. Kok Komandan bisa tahu? Komandan ini polisi kah, apoteker?